Hnub no lawv cov uas neeg uas nyob nram nroog na, lawv cov neeg uas nplua nuj yom, ces lawv tuaj faib khoom rau cov pej xeem nyob hauv zej hauv zos na yom. Ces lawv yog ib cov neeg uas zoo siab, cov neeg no yog cov ib txwm tuaj faib rau txhua txhua lub zos na. Ces hnub no yog lawv tuaj faib khoom rau cov me nyuam yaus, lawv faib thaj los faib me ntsis nyiaj rau cov me nyuam yaus na. Los lawm tau, los lawm tau, ib leeg yeej tau ib qho na. Neb mus sib haaj na, mus na, mus na. Nej cov tau los. Coj los ne os, los muab thaj. Sib haaj zoo zoo na, sib haaj zoo zoo. Nej txav deb deb nej thiaj tsis sov na. Txav deb zog, deb zog, txav deb zog, deb zog, deb zog, deb zog na. Sawv nyiaj ncaj, sawv nyiaj ncaj. Sawv tom qab, sawv tom qab, sawv tom qab, lawv yuav faib nyiaj ne. Ib zaug no lawv faib nyiaj na, lawv faib nyiaj rau cov me nyuam yog ib tug 10 txhiab no na. Ces lawv yog ib hom neeg uas zoo siab. Los ne, los ne, los ne, los ne, los ne. Lawv los faib tsib lwm tau 50 txhiab. Nyob lawv twb faib nroo nroo ne, cov neeg los tsis tau tas ces lawv muab cov nyiaj no los faib rau cov niag plaub tsib lwm. Tau puas yog? Tau ces txav na. Tau. Los los los, los mus tau. Mus los tau lawm, mus tau na. Mus mus mus. Nyob tej ne. Koj li puas yog? Thaum koj tus coj, ha? Nyuj coj mas. Tau ntau. Cov twg? Tau ntau. Nom qhab twg coj lawm? Koj tsis coj nom qhab. Maj mam, maj mam ne, yeej yuav tau na, maj mam los na. Leej twg? Phoj Tiaj tus lawm. Nqa cov nyiaj mus, mus tso poob lawm. Tau ntau. Niam tais, niam tais, koj nqa koj mus lauj, nqa mus, nqa mus lauj. Nqa mus, coj nqa mus lawm. Muab cov nyiaj khaws mus, muab cov nyiaj. Ces koj mus tau thiab koj tas mas xes, lawv cov, koj ib tug ne. Tsis mus mas. Tau nqa mus na. Neb, koj dab los ne, coj tus na. Nyiaj nyob hauv na. Nej coj los nrad, nej coj mus nrad, mus nrad na. Los kom tau los, los kom tau los, los tau los. Coj nej mus los tau los. Nej lawv qab tuaj puas yog? Mus mus tau los. Nej cov me nyuam leej twg muaj me nyuam mos mas los tuaj tos nws tos lawm. Cov me nyuam mas tsis muaj leej twg paub nqa cov thaj cov nyiaj lawm os. Mus tuaj nrad, mus tuaj nrad tuaj, tuaj nrad tuaj, neb qhov nrad tuaj. Mus nram ni tuaj, mus nrad tuaj. Mus nram ni tuaj, mus nrad tuaj, nej cov los lawv qab na, mus nrad tuaj. Puas nram no? Mus nrad tuaj, mus nrad tuaj, mus nrad tuaj. Puas nram ni? Puas nrad? Mus nrad, mus nrad, mus nram nrad, mus tau tuaj. Sab tau, sab tau, sab tau koj. Mus nram tau, mus nram tau, mus tau, mus tau. Cov niag mas, neb los mus los mas. Neb txawb, neb txawb me ntsis. Npees los mus npees. Npees los mus npees. Nyob twg, nyob twg. Los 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 mus. Neb txawb, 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 txawb. Nyob twg yeej yuav tau, nyob tom qab, thaub los ze ze xov xov lawm. Tus txais txais na koj, tsib thiab koj. Đứa này, chị ơi. Chị ơi, chị. Không có chở vô nữa nha. Đứa nào rảnh rồi, rảnh rồi. Rồi, rồi, rồi. Mus lawm nrad, nej coj los lawv qab, nej mus lawm nrad. Mus nrad. Nej coj lawv qab tuaj nrad tawm tawm. Tau puas yog? Na los mus. Được, được rồi, được rồi, được rồi. Koj coj mus, koj coj mus lawm. Nej tuaj nrad, tuaj nrad tuaj los. Tuaj nrad. Tuaj nrad nej, sawv twb yog, sawv twb yog nrad nej. Muaj ntau, muaj ntau. Tiam sis nej ua siab ntev tos lawm. Koj ne, koj tau tau. Koj tau puas yog? Tau mas koj txav lawm. Maj mam, maj mam, maj mam lawm. Koj tau tau. Koj tau tau. Nyob tau, nyob tau. Tas nyiaj, los tus tom nej mam muab, los tus tom nej mam muab, tus nej, tus koj. Maj mam, maj mam, maj mam los, maj mam los. Maj mam. Koj ne? Koj ne? 31. Maj mam los. Cov tau los mas los mus na. Nej puas tau nyiaj? Tsis tau mas qhov tod los. Nej qhov tod los, nej tsis tau nyiaj nej qhov tod los na. Nej tsis tau na. Mus lawm tod, nej tau nyiaj. Anh nào được thì chính ra nha. Ib yam los ua tiag tiag tuaj. Tsis tau tau thiab. Los tau los tau ua khiab. Tau khiab. Rồi, người lớn qua bên kia đi.